Tere tulemast Lillekülla, kus hetk tagasi lõpetas Flora esindusmeeskond oma mängueelse treeningu. Selleks, et endast tipptasemel kogu aeg maksimumi anda, on vaja ilmselgelt ka hästi toituda. Ning selle eest kannab hoolt ei keegi muu kui kokk Jessika Uleksin. Just nimelt Jessika Uleksin, kes ka ise on jalgpallur. Lähme vaatame, kuidas tänased makaronid välja tulevad. Jessika Uleksin on Flora kokana töötanud 1,5 aastat ning selle ajaga on kindel süsteem ka paika loksunud. Kell 9 avatakse Tondi Selveri uksed ning siis on ka Jessika platsis. Mis täna siis menüüs on? Midagi vahukoorega, vahukoorkook, ma loodan. Vahukoorkook, jah, magus. Kuna mulle tegelikult nagu... Hoiatus. Liiga palju asju. Liiga palju asju, jah. Piirang on veel. Nagu ainult pastat ei meeldi teha, siis ma tavaliselt teen nagu valiku, et ma teen siukse koorese kastme ja siis ma teen makarone ja siis teen veel teisi nagu mingid riisi ja kartulit juurde, et nad saavad nagu ise kokku panna endale. Ja siis nad söövad mingid pastat või mingid siukast kartulit või mis nad iganes ise sellel hetkel nagu soovivad. Kui palju seda juhtub, et sa ostad mingi asja kõik ära poest? Vahepeal juhtub, see on päris naljakas. Must eriti naljakas, see on see, kui ma olen kõik asjad see korv ära saanud ja siis inimesed mööda kõnnivad, must ja vaatavad mu korvis, see on niimoodi alati. Kui palju seal üldse inimesi on, kellele sa praegu teed seda lõunat siis? No meeskonda on 30 kandis koos staffi asjadega ja siis sinna juurde on siis kontor. Neid on kuskil 10 ja siis on veel need staadionimeistrid, kes on seal areenal. Viima võitsin, majonis võitsin. Nii, siit peaks kõik olema. 12, 13, 14, 15. Jätame kahele õnnelikule. Omikuks kõik on nüüd. Paljud sa võtsid neid praegu? 20 pakki. Rahulik. Ma saan makarona valida. Ma tavaliselt läheb makaroni valimised peale kõige kava aega võibolla. Vahepeal on mõelnud neile mingid süksed osta. Mul on tore tegelikult ju. Oota, autodega saab ka. See on tegelikult ju mingi tähekesed. Tegelikult on ilused. Ma meeldin, et need värvilised millegi mõelest. Need on toredad ju. Aga neid ei ole. Neid on nüüd. Aga sa pead mingeid, ma ei tea, aineid ka vaatama, palju seal mingid kiud aineid on või midagi või see on täiesti kamakuks? Ei, nii hulluks ei ole, ma teha äkki küll. Selles mõttes, et nad ise ikkagi peavad ju vaatama nagu palju ja mida nad söövad. Selles mõttes, et sest nad ise tõstavad endale ja nagu see kõik, et päris söökla efekt ei ole, et ma neile ette tõstan. Kas magustoit on ka täna või? Ma ei tea, äkki keegi toob seal kooki. Kava järgi põhimõtteliselt on neil mingi koogi toomine, et aastas on ära jaotatud. Päris vahe. Ise teevad siis või? Kusjuures ma ei teagi, kas nad teevad ise või nad tellivad. Pigem osad vahepeal teevad ise ja osad tellivad nagu. Aga see on jah see reegel, et poekooki ei või olla. Et sa ei tule hommikul siia Selverisse ja võta pealinna kooke. Aga kõik asjad osadki siis siit Selverist või? Jah, vahepeal on veits keeruline, et hommikul nad panevad seda kaupa alles välja. Et siis on nagu keeruline leida enda korvi mingeid asju. Postitame teha millegimist. See tundub suht ja palju neid vaja üldse on? 8 pakki kokku. Ossa. Ma valin nii kaua, et me ei jõua kuhugi siin. Nii, 2 on olemas. Ma võtsin veel 2. See allita. Mõtlesin, et see järgmine küsimus on, et palju ma tean arvestada niimoodi. Ma panen suvalt, nagu võtan kõiki asju tavaliselt. Ja siis, kui tegema hakkan, siis vaatan, et palju ma sellest nagu kasutan. Sest ma saan neid kas või järgmisel päeval kombineerida mingi asjaga. Hoiatus. Palun proovi uuesti. Huvitav, mille eest ta mind hoiatab? Ta ei olnud küsib, ta ei ole kindel, et sa tahad nii palju kurki lihtsalt. No see on nüüd küll Selveri jaoks tõeline promakas siin. Oh, tuli. Mis kartul parim on siis? Ma ei teagi. Ma olen kuulnud, et Laura on päris head kartulit. Ja, nendega saab seda püreed hästi maksvat. Sobib. Tuleme ära. Aga kuna ma suht keedad või? Ma keedan lihtsalt neid, siis ma tahaks pigem sellised väiksemaid, et ei peaks nendega väga tegelema, et saab sellest potsi lisata. See on neid. Ja seda kõrvitsed pole vaja või? See on sul karvas. See on karvas. Paan laua peale sinna äkki. Nüüd on veel muna ja siis ongi vist kõik. Noh, päris hästi ju. Selle korviga. Ma neid üle ei vaata, et tekin katki. Või sa usaldad? Ma usaldan, ma olen seda. Eelmine nädal vist oli, et tõssin kotte taksasse ja siis ühel kotil tuli kaks, mõlemad sangad tulid ära. Ja siis munad lendasid sinna parklasse laiali. Õnneks ainult 3 tükki, nii et pool korvi jäi nagu või seda karpi jäi alles. See on küll hea tugev kott. Jaa, aga seal tugeva kotil tulidki sangad ära. Nagu mõlemad need sangad siit tulid ära. No jaa. Me oleme pole natuke vana ja. Aga kas sul on öeldud ka teinekord nagu, et kuule, et see toit ei olnud väga hea või kuidagi viisakalt niimoodi? Vist niimoodi ei ole isegi. Või noh, ma ise saan vahepeal ka aru, mis kui ma pekki keeran midagi, siis ma juba umbes vabandan ette ära neile, et täna läks pekki. Aga mis sul pekki läinud siis niimoodi? No hiljuti näiteks ma proovisin nagu ma teoreetilist enam-vähem tean, kus kartulivormi teha, aga ma pole teinud kartulivormi nagu ise otseselt niimoodi. Pigem on see, et mingi päres keegi teeb. Ja siis ma ei mõelnud selle peale, et see muna, mis sinna nagu koore segu sisse panna, et see nagu seob seda kogu asja. Ehk siis ma ei pannud muna sinna sisse ja siis ta oli siuke veits nagu kartulisupp hakklihaga või midagi siukest. Jõudsime 4 suure toidukotiga edukalt Lillekülla ning peale mõningaid ettevalmistusi hakkaski suur töö pihta. Ta oli kinni jäänud siia selle külge. Mis sa nüüd siin tegid? No mul läks muna maha. See muna. Mis ma kõristan maha. Mis sa selle munaga kõik teed muidu? Kurikuulus muna või tuleb sellest. Poole aastaga on selgeks saanud, mis toit kellegile meeldib. Näiteks Konstantin Vassiljevile peab alati olema olemas hea sai munavõiga. Kas teid võite kokku panna? Koos te ei söö? Ei söö täna. Pange kokku. Aga ma ütlesin, munavõi läheb. Mis esimene etapp on? See peekoni hunnik tuleb ära lõigata. Siis kõige sellisem naljakam seik on siin köögis või kuidagi selle tööga seotud? Ma ei teagi. Kogu aeg saab nalja või? Süüme kogu aeg nalja lahti. See on siuke nagu noh, et see ei ole nagu siuke privaatne nurgake siin. Siin ikkagi inimesed käivad läbi ja räägivad ja teevad nalja ja nalja sai tol päeval tõesti. Kuule kogada. Jah. Õpivad. Ma võin seletada. See töötab või? See töötab, jah? Ma teeks mingit üldse asja. See kukub siit maha ka või kukub? Kukub. Ja nüüd tuleb täiesti ootamatu kaarte. Ära püüda teed. Vaata, mis välja tuleb ka. Ei, ma vaatan, mis välja tuleb. Jälg ma saaks pärast tüüa. Algusosa ongi kõige igavam, siis peab hakkima hästi palju ja seda kõike ette hakkama valmistama, aga siis lõpus, kui juba käima läheb, siis ei saa arugi, kuidas aeg liigub nagu armutult sinu vastu. Ma lugesin seda jalkat, mis see viimane nüüd oli, kus Peeter Pühe rääkis. Ta rääkis väga õiget juttu nagu selles mõttes, et mängijatel väga ei ole nagu seda, et pirtsutavad või midagi. Pigem on see staff, see pirtsakas nagu, see on nagu igal pool vist niimoodi. Siis ma lugesin seda ja siis ma lihtsalt olin mingi, see pole ainus koht nagu. Nemad on jah, pigem see, kes valib ja soovib ja tellib ja tahab mingid erinevaid. Ma siin tanki vist jääb kedagi panema, et kes kõige pirtsakam on. Post! Või noh, ta tahab kogu aeg kala süüa, aga see kala pole väga populaarne, et siingi nagu poiste see millegi pärast. Aga muidu, kui kõik ütleks, et kuule, et teeks üks päev seda ja kõik on nõus, siis sa teed ära või? Põhimõtteliselt küll, vahepeal on nagu see, et ma üritan arvestada siin kõigi soovidega. Küll ühele meeldib ajukartul, küll ühele meeldivad pastad, ühele meeldib kala. See ongi nagu igal ühele midagi nagu erinevalt. Ma olen siuke, kellel ei meeldi väga retsepte kasutada. Mul ei meeldi näiteks küpsetada üldse, sellepärast, et seal peab retsepti jälgima nagu. Mul meeldib katsetada erinevaid asju. Ma nagu korraks võin vaadata seda retsepti, aga koguseid asju ma ei vaata. Ma lihtsalt vaatan selle nagu teooria osa, et kuidas seda nagu valmistama peaks. Kui see välja tuleb äkki, siis on kõige toredam osa nagu lõpuks. Kui kaua sa munasid keedad? Tunde järgi. Sest mul on lihtsalt vaja nagu kõvaks keeletud mune. Nii et selles nagu otseselt väga vahet ei ole. Taast panen need keema ja siis mingi hetk, kui ma oma siukaste kriitiliste oma toimetustega lõpetan, siis ma võtan nad ära sealt. Kus sul siis see tahe tuli, et sinust saab kokk? Ma ausalt ei teagi. See on väga huvitav. Enne seda, kui ma õppima läksin, siis ma põhimõtteliselt ei teinudki süüa. Nagu ise. Nii et ma ei tea, kus see tuli otseselt. Nii sama vist tuli kuskilt särvatus. Tahaks mingit oma asja hakata ajama kuskil nagu... Nagu mingid kohvikud või midagi? Jah, midagi siukest või kas või mingid food trucki või midagi siukest. Aga mis toidu usku sa nagu ise kõige rohkem oled? Et nagu, mis, ma ei tea, mis su selline firma roog on? Et mis sa seal food truckis pakuksid? See on hea küsimus, mille firma roog on. Sest mul vist otsest ei ole, sest mulle meeldib igast asju nagu katsetada. Mingite nagu... Aga mulle ei meeldi nagu mingid siukseid uhkeid asju katsetada. Pigem ongi mingid siuksed, noh, mingid rapid, purksid, võiksid ja kõik selline nagu... Meeldis olekski nagu, ütleme siis nii, food trucki materjal. Pole just teinud kordagi rappisin. Või noh, ma lasin neil ise endal nagu asjad, andsin kõik valmis. Ühe korra purksi ka said nad ise kokku panna oma maitsetunnete järgist. Sest siin on nii palju nagu mingid osad ei söö mingeid asju ja et mul on päris keeruline nagu neile kõigile valmis teha seda suurt kogust mingeid asju. Võibolla osad ei söö sibulat ja osad ei söö hapukurki ja osadele võibolla ei meeldi tomat või paprika või... Ja siis ongi... Raske teha, tead kõigile siin koos. Niimoodi ei ole, et ma ei tea, kuskil arvestab midagi mööda ja siis toit saab nagu liiga hilja valmis. Et juba, ma ei tea, mehed tulevad ja sa siin alles, ma ei tea... Vahepeal on nagu... Ma ei tea, kas asja on minus või nagu... Või toit ei taha muga koostööd teha. Aga vahepeal on küll nagu see, et... Sa oled lihtsalt mingi, et saa valmis. Ilmselt juba nagu tulevad siia vaikselt, siis küsivad, et kuna saab. Ja siis, aga sa lihtsalt oled mingi, et... Anna mulle veel natuke aega. Natukene veel. Ma ei teagi, kumb viga see on, kas see on nagu minu aja planeerimise pang või see on see, et toit ei taha koostööd teha minuga. Aga kui enne Florasse tulekut, kas sa olid nagu harjunud ka suurte kogustega just või? Või sa siin hakkasid katsetama, et kaua nüüd see kartul keema läheb ja läks nii kaua, kui läks? Pigem ikka olid, sest seal lõunasegi kohas, kus ma viimati olin, nagu seal oli ka samamoodi ära jaotatud, mis keegi teeb, siis ta peab ka tegema mingi kindla arvu nagu seda asja. No lihtsalt algus oli nagu raske arvestada mingid koguseid, sest sa ei tea, et nad ei söö nagu tavainimesed selles mõttes, et võtavad mingi 3 kartulit ja lihajuppi, siis siin on nagu kõike topelt põhimõtteliselt. Sa peadki arvestama nagu sellega, et sul võib rohkem minna, kui tavainimestele süüa teeksid. Enne Flora kööki jõudmist oli Jessika tuttav ka klubi endaga. Nimelt on ta Flora võistlussärki kannud 2019. aasta sügisest ning on tänaseks 4-kordne Eesti meister. Kui palju sul alguses seda oli, et ma töötan, et ole kokkareenal, et vaatsid siit muru ja tribüüni ja mõtlesid, et milline luksus? Ma ei teagi, vist otseselt mul pole nagu olnudki siukest mõtet või nagu... Niimoodi ma ei ütleks, et oleks mõelnud sellise asja peale väga. Nii harjunud, jah? Veits küll, jah, kuna nagu sa tegelikult mängid ka ju siin samas selles mõttes nagu, et ikkagi isegi kui tööl ei ole, sa oled kas trennis siin või kogu aeg oled siin kas päeval või siis õhtul. Tüdimust ei teki selle pealt siis või? Või just ongi, et vabal päeval, et siis lähed, ma ei tea, loodusesse või kuhugi ära, et saaks jalkast eemale? No kuidagi väsita on see, et sa tuled või sa tead, et sa saad enne trenni mingiks tunniks saaks koju, et sa pead jälle siia tagasi tulema. Siis on veits nagu siuke trots peal, aga pole vist kõige hullem. Tagasi ma siia veel tulen, nii et... Aga kui palju sul tulebki seda, et sa ei saa tööl olla, sest sul on mingi mäng või asi või? Veits on nagu vahepeal meie mängud kattuvad või trennid kattuvad, kui on nädalavahetustati. Aga nagu muidu väga trennipäevadel ei ole. Pigem on lihtsalt see, et kui nagu mingi koondis või meil endal mingit CL oli, et siis nagu, et kui ma nagu ise Eestist või Tallinnast nagu ära olen, et siis... Ja siis tulebki mingi asendaja või kuidagi, mis siis tuleb lihtsalt ampsust catering toit. Meil üle need väga õnnelikud ei ole muidugi, aga... Aga miks pole õnnelikud, et toit on teine või lihtsalt? Jah, pole see. Kas see nagu kõik tuli beikonist või sa nagu lisasid pannile ka? Ei, ma ei ole midagi pannile pannud. Nagu kõik beikon. Opa, nüüd on pahandus. Nüüd on pahandus, jah. Tegelikult on ju see, et kõrbenud toit teeb ju kõhule head. Jah, täpselt. Just pigem sa teed praegu poistega nagu teine. Milleks siis nagu seeleblete ja asju süüakse vaata. Sul on loodus, et ise tegid. Vist maitse võib-olla pole päris see, aga eks veel ikka on. Aga sul on mingid tööõnnetuiga juhtunud, et ma ei tea, põletad käe ära ja mingid süksedaks üle? Põletamine on väike asi, pigem siis kui mingi riivid või lõikad näppu endale siis, jah. Okei, tore. Õnneks sul on siin füsiood ja arstid või noh, sul lähedal, et siis jooksed õue trenni ja oled mingi... Õnneks on tavaliselt see, et üks füsioodest jääb sisse, sest siin on nagu kaks tükki neid. Et üks on sees toimetab ja siis teine on väljas. Aga ongi niimoodi midagi olnud, et päriselt lähed nagu abi küsima või? Ühe korra oli, kui ma mingi, ma ei tea, riivisin midagi, siit tuli vist tükk ära ja siis ma käisin plaastrit küsima, siis mul endal siin väga ei ole nagu. Ja siis ma lasen neil plaastri peale panna. See vist on nagu lahe ka, vaad saadki mingi insighte jagada mingi naiste jalgast ja mingi, kes on mingi peamised konkurendid siin, saad neid harida natukene. See on nagu vahepeal, kohati on päris üllatav, et osatavad päris palju nagu naiste jalgpallist arvestus nagu sukest, et see võib-olla ei ole kõige atraktiivsem vaatamine. Aga just Eesti omasse? Jaa, nagu selles mõttes, et nagu sellest meie liigast mingeid mängeid ja asju nagu niimoodi ja ja nagu üleüldiselt, et umbes see sats peaks tugev olema tegelikult ja umbes mis juhtus ja kõik siuksed asjad nagu vahepeal kohati oled nagu üllatunud, et nii palju teatakse. Mõni nagu vist jälgib ikkagi nagu ka mingil määral seda. Aga mänge vist väga vaatame, see käime helle? Vahepeal käiakse, kus on kodumängud nagu. Seda autogramme jagada ja fännipilte teha nendega. Või noh, nemad sinuga ikkagi, ikka vastupidi, ikka õigepidi. Aga seda pole ette tulnud, et ma ei tea, lähed küsid pürgilt midagi keskkaitse asjade kohta, et kui oled spetsiifiliselt, et kuule, et sa tegid seal olukorras nii, ma oleks teinud nii, seda kõle. Veel ei ole, jah. Mul on nagu see, et nagu siuke, ma ei tea, kas on harjumisperiood veel, sest nagu ma osadega olen nagu sina peale saanud kellega jutustada ja niimoodi, aga osad on veel siuksed ma ei tea, kas härad või nagu selles mõttes, et osadega niimoodi veel päris ei suhtle. Et ainult nagu tere on selline suhtluskeel osadega. Ja kes sul siis kellega kõige paremini läbi saad? Kes su pestukas on? Mu pestukas on, jah. No, Soomets on ju jutukram, kellega ma jutustan, aga ta on ise ka Tartust pärit selles mõttes, et ja ta õde oli mu paralleelklassi kaaslane. Natuke nagu kokkupuude. Tartu gäng. Kui nii saab öelda. Kui kartulid ja makaronid podisesid, hingasime pisut värsket õhku ning rääkisime jalgpallijutte. Kaitsjana toimetav Jessika on sel hooajal teeninud kõikide võistlussarjade peale enam kui 2000 mänguminutit. Ettepoole jääb vaid keskkaitse duo teine liige Siret Räämet. Väravaid on kogunenud 4, kusjuures viimane neist aitas tänavust tiitlit juba 20. mänguvoorus ära kindlustada. Flora poole pealt, kes sul siin sellised sõbrannad on, kelle kõige rohkem nalja saada, kõige rohkem sõitu lükkad? Sõidukoha pealt ma ei teagi niimoodi, aga kuna meil võistkond on sõit noor, siis pigem need vanemad mängijad on sellised, kellega ikka suheldud ja nalja visatud ja kõik see nagu. Aga kuidas sa tunned, oled sa ka selline Flora üks liidritest, kuidas sa väljaku peal tunned seda? Jaa, ma arvan, et pigem olen. Olen ka sinna vanemate mängijate klassi kuuluv mängijad. Elasa ja vanus enam nii noor, et läheks sinna noorte sekka. Sa oled 25. Jah, ma 25. Ole tõesti jah, üldse enam noor. Jah, et sõike pigem. Läheb sinna vanemate kanti juba. Üks kord oligi, siis kui me Itaalias vist olime, et siis Fiso Roger meil käskis rivistada vanuse järjekorras. Sealt tagantpoolt 3., 4. olid, siis oli juba siuke päris hea reaalsuse taju nagu. Aga koondises ka sa ju oli eelmine aasta siin natukene mängisid, sul on 3 mängu ainult. See on ikkagi vähe sinu jaoks, kui sa mõtled, et oled siin Floras mänginud põhitegijannud. Mis värk seal nüüd on? Ma ei teagi, see kuidagi, et koondisaknad on alati olnud niimoodi, kus ma olen siuke poolvigane olnud, et pole nagu olnud sellist vormi vässe, et minna sinna otseselt niimoodi. See kord vist oli ka natukene siuke kohati olid ja ei olnud ka, et jah. On mingid sellised lollid asjad on nagu vigastusteks, et millega nagu ei saa niimoodi, et kohe oled terve, et nädal aega puhkad ja siis on jälle hästi ja pikema ajaliselt millegi pärast. Pigem ei ole seda, et ma mingid numbrid taga ajaks, lihtsalt kohati on nagu tore enda riiki esindada ja siis kui eriti veel võidad ka, et siis nagu selline tõestamiskoht, et tegelikult me oskame mängida ja me suudame mängida. Ja siis oli kuulsa munavõi aeg. Mis siis see salaretsept on? Saad öelda või? Lihtsus. Mul on väga keeruliseks ajal seda täiesti tavaline muna. Riivid ära, vaad soola, vaad majoneesi ja segad kokku ja voila. Kus süüakse. Nüüd oli aeg ka mul enda panus anda, kuigi kandvat rolli mulle ei usaldatud. Ehk ka põhjusega. Aga saad nagu hästi lihtsalt tegelikult nagu tõmbadust. Võlla. Jätan selle ette, siis ma tean. Tegelikult ei ole vahet, kui ta pidi sa seda tomatit lõikad. Ei, no kõik samamoodi olema. Ei pea. Sisse ma julge. Ja näed. Ma ei julge. Okei, mul oleks juba pekki. Miks? Okei, ma ei tea, ei läinud. Sa teed toidu tegamisel ei saa midagi, aga nagu pekki minna, kui ta nagu maitsud hästi. Selles mõttes. Et sa tomati maitsud kui nii ei muuda. Et see on tõsi. Ma lihtsalt dramatiseerin üle, sest et nagu ikkagi teha niimoodi staaridele süüa, vaata, see on ikkagi noh. Ei, siis ei ole mõtet, ei ole mõtet. Vaata kõik nagu iga päev selles, mis menüü mõttes on ju sarnane või? Et noh, mingi baas on ikkagi ju sama selles mõttes või? Ei, ma teen, vahepeal ma teen lihtsalt nagu mingid kotleite või mingid snitsli moodi asja või... Vastas, et nagu käsitsi siis või? Jah, jah. Siis sa peate tulema mingi hästi vara tööle või või? Ei pea väga, õnneks. Tunduks küll mingi snitslit tambitsin ja teed ja... No jah, selles mõttes ma nagu väga sellist osa ei tee. Ma lihtsalt paneerin ära nagu kanafilee või siis kanakintsu leha. Ma mõtlen, et seda äkki sööb näiteks Ken Kallaste. Tema tomatid läksid praegu sinna sisse. Hendrik Pürgi tomatid. Kõigi tomatid. Kõige suured fänne, näiteks Aiko tomatitel. Aiko tomatid läksidki just sisse. Panen veel Aikole tomateid, näe palun. Anna mulle veel natuke aega. Ja, vaata kõige, mis seega. Või 12. Veel on 4. Mul tagataskus varuks 4 minutit. Ja Aiko Orgla sööb vähemalt pooled neist tomatitest alati üksi ära. Ja see ei ole nali. Muu hulgas proovisime vastust leida ka igipõlisele küsimusele. Miks söövad jalgpallurid vaid makarone ja kana? Hea küsimus, miks nad söövad makarone? Vesikute rikkad. Pakuks, panen puusalt praegu. Võibolla neil maitsed ka või kõige lihtsam teha või... Ma ei tea. Kas sul on mingi huvitav fakt selle kohta? Ei ole. Ei, must mõtlesin, see on ju alati see klassikaline lihtsalt, et pasta ja kana on mingisugune jalgpallurite. Mõne ma arvan, et sportaste toit ka muidu. Jah, no riis ja makaron. Mõlemad on hästi sellised süsivesikute rikkad, mis annavad energiat sulle. Saad päeva vastu või noh, trenni mängu mis iganes vastu pidada. Aga kas peale mängu on... On aus süüa pitsat või burgerit mõnikord, mis sa arvad? Ikka võib, ma arvan, kui sa oled pingutanud kõvasti. Kui sa oled vähe mängu aega, 20 minutit, siis ei või, jah? Võib, aga see, ma ei tea, kui balanssi see su selle pingutuse ja energia tarbimise ja energia kulutamine oma vahel jääb nagu selles mõttes. Ja nagu vist jah, see võti ongi see, et tasakaalus või? Põlgem küll. Et üle ei söö, muidu lähed lihtsalt paksuks. No nagu kõik need toitumisnõustajad ka ütlevad, et tegelikult sa võid ju kõike süüa, aga lihtsalt mõistlikus koguses. Kui makaronid, riis, kartulid, kaste ja salatid valmis said, oligi aeg lõunasöögiks. Jäi mulje, et tänaneine tuli eriti hästi välja. Tegiti täna natuke rohkem vaeva, et pilditi. Kas pidin? Ei hakka mingid riskisööki tegema. Ma ei hakka mingid riskisööki tegema, jah. See üks resissöör või kes see siin lõikab nüüd? Seda on piirjus johka ei tee. Tõmbad koomale selle. Palun!